Y lo bo ta puntra no mes di con Aishel no ta na mesa aki sinta come awor aki, pero paso awe nochi nos lo estrena nos jingle di e aña aki y p'e motibo ey Aishel ta hunto cu nos colega Tessa Pieters e brains tras di e producto aki. Adelante, Aishel! Asina mes, Ronnie. Wel, nos tin cu bisa por fin e momento ansioso cu nos tur ta en espera di dje, Ronnie. Tessa, nos tin cu bisa cu tur e dianan aki nos tur ta comenta cu nos tur ta en espera di e jingle. Ni un hende no a wak e jingle, ni un detaye chikito, pasobra bo ta tin escondi un sorpresa completo pa tanto Aruba, pero pa Team G5 tambe. Mi ke sa si a bira un tradicion. Riba caya nan bisa bo no lansa e jingle lat no, ki dia e jingle ta cla. Tur hende asina pendiente pasobra esaki ta nos di 18 jingle bera a ta bira hasi 17 aña, pero nos prome jingle ta nos prome aña caba y cu cada jingle ta tin un team semper tras di dje. Na comienzo Cadochi tabata un di e personanan cu semper tabata carguel y despues cu tempo Cadochi a mane hala un banda y el a laga nos carguel. Y mi pensa Cadochi ta allang blij pasobra ta e temporada mas druk di aña cu eigenlijk Sigur cu si. tin asina hopi otro cos cu bo ta bisa jingle! Bo sa bo sa cu e aña prome bo e tabata leuk y tur aña bo ke hacié mas leuk y bo ta purba semper pa haci algo diferente. Mi mes ta un big fan di un tiki e sentimentonan nostalgico cu fin di aña ta bin cune, p'esei hopi bia den e jingle-nan bo ta ta wak un tiki di e antes, e elegancia di antes. Esei semper mi gusta, cu mi tin tendencia di bin bek toch pa un tiki e sentimentonan einan. Y e bia aki nos a haci esei, bayendo un tiki bek den pasado, pero hungando cu e evolucion di musica tambe. Pasobra nos ta sinti wak den caso aki ATV den su 17 aña tambe ta sigui evoluciona y bo tin cada bes un regeneracion di energia, ta atraves di e ekipo cu ta renova y e energia nobo cu cada persona ta trece hunto cune. Ke mi a bisa ora Biggie, cu ta esun cu a percura pa e parti musical, Esei loke mi kier. Mi kier un tiki pa bai den muziek. Bo sa ku mi kuminsá antes, kuminsá ku un tiki blanku i preto. Anto asina mustra e regenerashon ku tuma lugá, si. I tambe riba bo sa pa bo asina bo mustra kiko den ATV ta sosodé, pero tambe na mundo. Ke mester nos hunga ku e parti einan, anto Biggie a perkurá pa haña un ekipo sumamente estelar musikal, kuminsando ku un eks rei di Dande, Secundino, ku ta hopi serka di famia di dje, ke mester ta hopi fásil pa e Te yama. Get them, sí. Secundino a trece su manpower naturalmente pa nos tin un tiki e feeling di Dande den dje. Y atrobe cuminsando cu e Dande bieu. Tambe nos tin Ossie Tromp cu tabata parti dje, Franklin Lugo cu ta parti di dje, nos tin Gilbert Raven. Hopi di nan caranan nobo pa mi, pero definitivamente den e mundo Un equipo musical. estelar, Sigur sin cu sí. bisa. Y Janiro Eisen ta un hende cu mi haya hopi great tambe ta parti dje y su yu homber. Ke men nos tin e nan naturalmente Biggie mes. Y pa trece un tiki ambiente den e baile nos mester a busca tambe cerca di cas y Tracy Peters cu ta docente na Sima Danza percura pa nos tin un par di bailarina pa nos tin e parti festivo. Pero importante pa hende sa cu ta un tiki esey no cu ta conta un tiki di e bieu y tambe e evolucion den musica bo tin un tiki rato un tiki modern pero bien aki nos ta haci algo cu nos no ta haci nunca cu nos a percura pa nos tin un hende den cas cu ta un experto pa locual ta After Effects pa crea atrobe Tur e kosnan ku ta manera ideanan ku bo tin den bo kabes, ku normalmente nos semper ta rely riba gewoon e filmashon, e biaha ta dje ke, Teun, mi ke pa nos hasi esei, i hasi esei, i hasi esei, anto efèkt ei, efèkt ei, efèkt ei. El a haña, Manera nos ta bisa, tur kos ta kambia un tiki, tur kos ta bira un tiki mas moderno, esei tambe ta parti di esaki, di e jingle di aña aki. Sí, esun aki mi no ta bisa nesesariamente ku esei ta bira parti di tur jingle tampoko. Pasobra mi tòg tin algu mi gusta di e un tiki di e ouds. E tradishon. Pero mi haña ta leuk pa un ku imaginashon, anto esaki basically ta e resultado. Algo ku tambe a a val mi op of mi a ripará den esaki ku ora nos ta graba e jingle nos a haya diferente diferente miembro di Team Djesinko ku a bin ku nan yunan tambe. Sí, Entonces esei tambe nos ta mira ku Team Djesinko ta krese i e famia di Team Djesinko ta hopi uní. Esei mester bisa ku ta ta idea di Tom Pieters, nos direktor, el a bisa fo'i aña pasá nos tin hopi hende ku tin yu e ke pa nos Tur trese nos yunan den dje. Anto era e biaha ku nos a perkurá pa esei. Pero mester tene na kuenta ku esaki ta e temporada ku un kanal di televishon ta e temporada mas drùk. Mi tabata un triki pa haña tur hende. I e parti einan di e jungle mi a gusta kaminda ku nos por a grab'é dilanti green screen sierto parti. Bo ta bisa oke, bin. I daarom mi tabata oke, let's go, let's go, let's go. Ke bo ta Sí, haña tur hende ta ta hopi bin. leuk. Nos tin ku Siendo bisa e otro esei. parti, esei tambe ta hopi importante, e parti ku ami haña pa nos mustra un tiki. E cultura di Aruba a traves di su monumento, su arquitectura. Nos a kies Quinta del Carmen di famia Hamers na Bubali, edificio cu semper mi a admira y e ta ta e perfect backdrop. Y nan a mi tambe ke bisa masha danki pasobra nan a habri nan cas di biaha pa nos. Y hopi importante, pa bo set time bo mester tin un vehiculo. E maya Maberti Kelkboom, anto gewoon. Like that. E tabata willing pa yuda, ke men tur hende na einan ta imperativo pa logra e look ku nos tin naturalmente p'e jingle. Awor basi ami mes mas kurioso, pues mi ta kere ku a bira e ora pa nos countdown, nos ta duna Tessa e e. Nos ta kuminsá na sinku ora i pa nos haña chèns pa tur hende kuminsá warm up. Pa tur hende warm up. Wèl, nos ta bai asina tambe, nos ta kuminsá? Si. Sinku, kuater, tres, dos, uno. Let's go! Aruba bini huntu celebr'é. ATV, ATV, Yunan di nos yunan lo mir'é. Innovacion, innovacion, di generacion, di generacion. Muchanan consciente mantene nos tradicion. Mundo ta sigui drai, otro ta nace mientras otro a bai. Ah. Foyon, malanta mire, awo mi yunan a crece mire. Ma biba e cambio awo mi ta den. Mi ta pidi Dios ilumina futuro ATV. Aruba, ban celebra! Paso dande yega na bo porta via bo pantayanan di ATV. Bo dande buaya no bo durmi shonan. Bo dande feliz aña tur presente. Bo dande ata mi kinan cu mi paranda. Bo dande ke parandi ATV. Bo dande lanta riba ricibie. O dande Dios di cielo proteha nos. O dande pa nos mira un otro aña. Well, nos a presenta e jingle 2013. Nos spera cu e Nos spera cu e ta na agrado di un y tur, pasobra mi ta sigur cu anos sia haye espectacular aki den, Ronnie. En mi ta bisa bo sa kico ta e tricky semper, Ronnie, cu bo sa bo tin e hendenan cu acostuma con e ta, anto manera, nan ta pregunta kico contra e modernismo, cu mi no sa con e hendenan mas grandi ta bay reacciona, pero p'esey mi ta kere e balansa den dje. Mi ta kere tòg bo musicalmente bo a tene hopi den balansa y den imagen cu bo ta cuminsa den black and white y mi ta procesando ainda no dus bo ta wak cu bo bo e jingle aki bo tin wak par di biaha pa bo wak tur detaye pero e prome impresion ta algo full diferente y tòg hopi agradabel. Si, esey ta cos. Esey mi ta kere ta e partnership bo sa hunto cu Teun y Barat ma duna Teun algun kico mi tabata ke y despues di esey mi ta Bye bye, I gotta go work on Trend Alert. Cu mi bek mi wak, mi ta kere dos siman despues, nos ta wak e, ok, tata cos un par di ahustacion nos a haci, y nos a atrobe, ok, te te djaluna, bon wak djaluna, mi di ya, awor aki e ta manera cu e mester ta. Mi ta kere bisa aki rato tambe, Ronnie, nos ta bay tin Teun hunto cu nos, y ora nos ta bay combersa un rato mas cu Teun, den ki aspecto, den e detaye graficonan cu a wordo haci, Nos tur kos ku ku nos por bisa ku ta e detayenan pa kaba di kompletá e jingle di e aña aki di ATV. Pues nos ta spera ku esaki ta ta na agrado di un i tur, pasobra sigur Team Djesinku a hasié ku hopi amor i kariño pa drenta den kada un di boso hogar. Ronnie? Danki Aishel. Di Aishel? No, nos ta bai, nos ta bai un rato pa anuncio comercial y mesora nos ta bai cu mucho mas informe, entre otro tambe e entrevista cu nos tin cu Teun, esun cu a encarga cu e e graphics nan den trahamento di e jingle aki. Pues keda cu nos, pasobra nos tin mucho mas na caminda.